Dameni debata nasumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata ni debata nagabe turpuk jamita di minggu okuli. Imana tarsurat di pesalmen bidusia 15 ayat sada tolhastu ayat 10 sada. Songono ma didok disi. Betahamu ita edehun ma jahuba. Ita ulopom ma partanobatoan ni hatuaota. Ita dapotom ma tujolo ni bohina marhite-hite puji-pujian. Ita ulopom ma ibana marhite-hite edde. Ay debatana tibul do jahuba. Jala raja bulun mengatasi sude aka debata. Di bagasan tangan na do akka ujahan ni tanoon. Jala guru di ibana do pusu ni akka dolo. Guru di ibana do laut. Jala ibana do tumopasa. Jala tangan na do juma dihon tano darat. Beta hita manukap do marsoba. Marsinggang mahita tujolo ni jahuba sito pahita. Ay ibana do di batata. Jala hita bangso pinarmahanna, jala biru-biru ni tanganna. Sadarion, out di tangihok kamunian suarana. Unang mata kangi hamuro hamuna songon uju di meriba. Songon ari uju di masa pangujunan di halongonan. Ujunan ni akka opumuna au. Tung diuji au atik penaung di ida nasida pabahenakku. Tung 40 tau bulun liling na au marbias-bias mida suduti. Jadi nikuma bangso parrohalilu do nasida. Alay dang ditada nasida akadalaku. Jadi pola maruari au di bagasan rimasu. Molo tung masuk nasida tu para dianaku. Ido sahatna. Hamo kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Didok ronakin di topik minggu tadi minggu okuli menyembah Allah dengan sepenuh hati di hata batak didok marsobasian nasaroha tu debata adong ma fokus di ita lau marnida dengan sepenuh hati manang nasian roha nahibul sian nasaroha bohado tutu amanginang molo mangulahon manang ahapei molo satonga do rohata. Bohado tarhira pikirata manang pajalo otta molo satonga holong yang go amata tu inata. Manang inata tu amata. Natoras tu yanakon bohado pakilala ata. Pasti adong do na humurang. Manang na boy do non tu akka isarana parkarijo molo satonga do rohana boy do sursar pangulaon na. Manang parkarijuanna kalau dia tidak melakukan dengan sepenuh hati. Jadi sada so sada, dua so dua, nanggo sada dangarong, apalagi medua. Dangarong na boy Jepang na, karena dia tidak fokus untuk memilih yang mana jalannya, yang mana fokusnya. Gabe wingo do amanginang di parmuluaku sadiri. Ditik kita mak maau SMA. Ngapitor dapok rohani amokku sadiri naing tu STT maau. Alay Roma ibana ala dipikiri au buru panggoaran salakku boru pitor dong do pikiran na agu tahe ikun pelehonokku matu garija iku padita maburkon. HP dong pikiran secara tradisional molo padita paropuan maol do non dapok rokap. Kan itu pikiran tradisional on. Hirana ima nagabi pangebat hapa di tahun ima mangebat beda do tuaka bawa nagabi padita oma parasingan na apa dung hudalani nang apa langsung oninian geri ada saya mai ba marzami tadi tiki calo padita nak buru piba pitorodo tong situai inang minta nomor handphonenya atarnya matong kenapa mang balingon matokan atar-atar polos matong iba manukuni HP lo mandokon adong do anakku penes terina. Penes so nah do inang pegawai negeri do manang pegawai nangiri baniku matokan HP
disima gabe ukap ma pikiraku, bukan itu yang menentukan jodoh atau nasib seseorang. Gabe ma pikiraku gari ada di do bapakku do tiki ditawar do tuau songonom mai buru. Tulang muka nadong do di Kalimantan par kesehatan boy don diurus so hatop tamat torin nama tokan molo pikiran ni jol matong na julu daku boto ati nasonari adong do pei om mapilit asa godangan non dapokmu bebas memilih pekerjaan tari rasongoni matong jurusan ini mapilih kesehatan kan gudang doi na bui pilih tomu boy do diurus hatop karejo torin nama baru manang songonom mai ho kan lo modo roham ngamakku besi ho ditiki SMA ngado ho tosong lir do lana asing mar musiku di gereja torin nama songonom mai tu unimet maho marhua tu si jurusan musik ma buat manang na seni torin nama tuau dipikir aku mak mau lu seni buat manang na buat mataringo tu kesehatan kandang boyau sambil gabe padita pikir aku masongoni ujung na gabe dapok roh aku mak molo padita au boy do au macam tahun hai pason ni pardagingon dang ola di partodion na roh aku mau muse molo di jurusan padita au boy do tong au marede na roh aku mau muse gabe dua maju pangan diau salah do bapak kon pitor dipikir aku masongoni maradu Roma padita tiki padita bonar hana baban nasanga preses di hubang marotu jabu tordidok ma ala buruk tapu bolon nani alakna tordidok masongonon lae molo nang gabi padita do borum halas somak tornin nama i masih hirimomu dang sude akan atoras jupangan di boru na manang anak na gabi padita manang pangulani uria do tu situa isarana torin nama disima ukap rohana lau manjalo ini adalah keputusan. Jadi kalau kita fokus memilih suatu hal atau kita benar-benar tekun di dalam satu hal, saya yakin apa yang kita kerjakan pasti akan berhasil. Kan itu? Alai molo satonga roha. Tarida doi lau mana tu parkarejuan na dang bor hati banasian roha na memang betul-betul hibul. Songoni nang parsobaun tu di mata. Fokusna ima parsobaun tu di mata. Bohado parsobaun na sitong. Parsobaun na sitong mulusian roha na hibul. Hirim rohaku nakikan pinuma adung sada ede hibul rohaku tu Tuhan Yesus. Tabo to do buku di nomor pigay. Buku ede nomor 610. Buku ede nomor 610. Tahapal lo tahi dihapal mate. Rap majuhita mangedi honi. Hibul rohaku tu Tuhan Yesus suningoluku di Tuhan Yesus. Satu nggak suara. Diutonoku do Tuhan Yesus. Gogo. Dangoloa sumurut be. Sama ikon udokon gugu satu nga suara ala memang parediota ganuk awal minggu awal bulan taparahoma edena soriko hatok PGB hatok nakinta edehon termasuk ma ede husombaho Tuhan bohama lau husombaho Tuhan dohot nasalnai out unang ho jambarhu Tuhanina mulu pahato po mangediokan orang masuk do tu roha tu rohani iba bani ngomma jadi tarhira holan na godangi do naeng bahado naeng pakilalaan niba ya semua parsobaon memang tu Tuhan do holani bohado memaknai setiap lagu nyanyian ido na naeng dihirim par pesalmen hobar tutur bukon di arisa darion taida makalima na pertama ahado ido dakian disi beta hamu ita edihun majahuba ita olopun mapartano batuan ni hatuota. Kita menyadari parsobang tu di mata, di bagas jorona, ta adong pakirimo di hita bahwa ada suatu yang kita harapkan terjadi. Kan idunwai, tapi tidak terbatas. Isarana pamikiron ni jolma tu gereja majuawati. Marhua, marsai tonwai asa malu. Yakit duhita dung malu mibana ina ma hasonangan na. Belum tentu
taida ma bangsa Israel. Tuhan haruar mania kami sian inganan parhato banonon torinna kan. Alay bohado dong di paruar na sida. Imana didok nakin diturpukon. Unang mata kangi hamuro hamuna songon uju di Meriba do di masa ninna. Jadi ada tempat di Masa dan Meriba. Kalau kita baca Bibel, dia tidak akan menyebutkan tempat di Masa. Dan apalah takas taringo tu ingananon Masa dan Meriba. Aha mana Masa di Masa dan Meriba on. Ima inganan ditiki dung haruar nasi desian Mesir. Ima par hatubanon las boy mardalan di halongonan. Mereka berjalan di padang gurun. Tapi terus ungut-ungut ini terjadi ketika mereka kehausan, mereka memohon minuman, mereka lapar, mereka mohon makanan. Gari ada di dokon Tuhan boa sama ikon di para ruhoha misianon alai maracitacit tong ngolunami. Karena manusia itu tidak pernah merasa puas. Jadi mana masa diingananon ima diujuni di mata. Mereka terus berada dalam GNT dan GNT Express ate. Jugul entakang, oma. GNT on, jugul entakang. Boha mau nga disikan, dak mo to be boha jugul nyokan, mau nga do GNT ninna kan, jugul entakang. Nga sude disi. Har masude ahana diulana pedang mo ida apoti jugul entakang. Marhua do hitam rotu gereja. Karena ikon marleba do, di dia meletak hatu hota. Di do adong hata partano batuan. Kita bahas sebentar Gunung Batu. Gunung Batu ini adalah gambaran dari pemazmur yang sudah merasa dilindungi Tuhan, diberkati Tuhan. Ditiki gudang aka arsana, ditiki gudang aka pergumulanna. Tetapi ketika di dok partano batuan Gunung Batu ini mengarah kepada tembok yang menjadi tempat berlindung. Di Israel kuno hatihai molonga dibain istilahon asa boydo nasida terlindung dari musuh. Ada rasa aman ketika mereka mendirikan tembok setinggi-tingginya. Kemudian mereka pun menganggap bahwa kami tidak akan ditaklukkan oleh musuh. Tarhira songonima. Musuh di son mungkin perbedaannya ada. Di zaman sekarang musuh nata anggap mungkin akan nadiuma liang tanah ulo hira babiat nama rawang na lau mangalului si bodutonna yang seolah-olah kita mau dimasukkan ke neraka api naroko tuha jahaton bersama orang fasik tari rasongonima alai marhiti padungan yoni debata di sido hatuaonna ada kegembiraan ada sukacita yang didapatkannya ujungna di baema beta hamu ita edehum majahuba. Hamu akan amanami inanami. Ditikina lau marsoba hita tu di bata tu bagas coro. Adong do pamujion. Marite ede. Adong do tangiang. Adong do jamita. Natuluod do na jupangan di hita. Moloro tu bagas coro. Alay coba majuta evaluasi. Pare diotai. Bohado hira-hira pare diotai. Ditiki mared di hita na parjulu. Somba ma Jehovah di batata. Amin haleluya. Tikita edehuni. Mangarahon hala. Lau tu surgu do. Bahado itu. Manang na mangarahon hala asa modok-odok. Alania hati ki mangedion. So musik na nga tabukan. Ngamat cay mantap nakin godang nai. Hape Roma mangedion. Somba ma. Torina kan gali-gali. Dan adong semangat di dirina. Ape roi ibana sodong keluhan manang masalah di ibana. Hira nagati tempat mo nung natong molo dibahin di gereja kan apalagi ngomong marasi. Si patah songonido gabi pidda mo nung ibana di son. Alanya ha tabu di lebok di gereja torina kan. Kalau lau tu luar di mana ngamulai bero semangat nak. Gabi terbalik parnguluanon. Molo au nakin wereng misalnya ina Teresia nama Rede dohot partukoan adong musi solo. Dipikir aku nakin doh rohaku hiranana yang dibuat na tu surgu. Kan ido, songon ido pakilala muna ditiki mangedeo nede puji-pujian. Manang nadang jupangan hirana holan sebatas rutinitas manang formalitas holan parduru sabindo hita lau marsob batu debata. Hanya karena keindahan suara tidak. Alai bohado maredesian nasarohaninna. Bagaimana kita bernyanyi dari benar-benar sepenuh hati. Berbeda pasti.
Coba kita mangedion nakin hibul rohaku tu Tuhan Yesus alai di bagasan rohana losok. Wah, tu Tuhan. Pasti berbeda ungkapan hati. Coba kita bernyanyi dengan mengungkapkan apa makna dari lagu itu. Jadi unang pitu ede dehun sarupa mardos dusude dangadong marlaba paridion na itu di patah. Padahal mangedehon ede puji-pujian mabaritahon pengalamannya dengan Tuhannya. Didok nakin dia ya tolu aide batana tibuldo Jakoba jala raja bulun mengatasi sudi aka di mata. Semua ditaklukkannya. Bukankah itu yang dikatakannya jangan perbuat bagimu patung yang menyerupai apapun? Itu kan di pati paduahon. Nasana adung di portibion tangan na do manopai. Geriada tung ikon uduk do ganup natino pana tua do panna. Dagabe di dok di persal mama diturpukon di ayat onom. Beta hita manukap do marsobba. Marsinggang mahita tujolo ni Jahoba si topahita. Kalimat ini bisa rancu bagi orang yang salah mengartikannya. Jadi molo diduk manukap marsobba marsinggang patuduhon patuturu diri deh. Ada kerendahan hati ketika bersujud datang ke hadapan Tuhan. Atarna ilfildo HKBP misalnya molo dihatai taring waktu penyembah. Dengi molo dihatai taring waktu penyembahan. Atarna ilfildo HKBP isarana molo sanga maridi di bait tangan nasongonon. Ayah adon hira karismatik turinda dutong. Kan ido apalagi molo sanga martopap. Sugari na kinedi na perjuli tabay martopap pasti kon diberengi hala kita. Karena ada suatu tradisi mungkin yang dalam pikiran kita. Alai dangi nama buah kita tu surgo, taring tu martopak manangdang. Rohat taido, hibul ni rohat taido, nama baik kita pataruh kita. Tu dia do HP hatta. Apakah kita sampai ke perhentian di dok nakin dia sabnu sada molotung masuk nasida tu para dia nakunina itu adalah ke sorga. Apakah membawa kita ke sorga atau tidak? Hibul ni rohatai atong tahila lama marlabado parsobawota tu debata di bagas coroon. Kita tidak akan pulang dengan sia-sia di dalam penyembahan yang benar kepada Tuhan. Persembahan yang sejati. Taidama GNT nakin jugul do takang. Marlaba do harorota nakin hudokon ala memang di hari do rohana koras. Na di bagasan jugul entakang nakin. Ido na buita ida diturbukon. Dia mau betul-betul menghancurkan hati yang keras. Saya dong do amanginang naolo makatatai do padita pabuahon. Ibana rotu gereja holan sebagai pengamat, bukan sebagai memang jemaat umat. Pengamat buhamai bering makani nang padita, torina matong. Nakin bering nang martangi yang ibana. Torina kan? Ay lala do hempon nai di jama-jama torina. Roma paditaon, dang ulu talu, torido masongonon se. Mulu dibereko ibana dang martangi yang berarti ho pedang martangi yang. Torina padita omang muse kan ido au jadi dia lusi muse tong dodang ulu teluon nampak buohonon kan torido imana muse dang naso martangi yang ngawin nang padita molo martangi yang ngau dang pipi si malolokku aci uluku torin nama api dak ya dicoba ibanat pipi si malolong nalo martangi ya ta coba masulikiti dirita. Terkadang kita hanya terkecoh melihat orang lain dibandingkan diri kita sendiri. Apa marsoba tu debata fokus do tu debata dan natu asing-asing. Coba kita benar-benar fokus ke Tuhan untuk menyembah Tuhan. Mau handphone itu bunyi berdering di sekeliling kita, kita tidak akan terganggu. Nang adong pe isarana halak naholan makatatai rotu bagas coro, kita tidak akan terganggu. Kalau benar-benar fokus ke Tuhan. Molotung pe olo do pilih kur, sipatakan olo do pilih kuri arti napati buhu ditarik dirhenna, manang na bohamai parkurani, beri makan, nggak salah be, torin na, gabi kur gerotong imana di hudulan na, dan fokus bebana, ngamak kata tai jol mai bana di si, di manakah letak persembahan yang sejati, ataupun di dalam hati yang benar-benar penuh kepada Tuhan, ngamago be, alani ido. Gabe diduk maho bartu turpukon.
tung 40 tahun bulun liling na au marbias-bias mida sudutinin na. Di pataharu na sida, di lihum mangan. Rohani dan jasmaninya dipenuhi. Tapi tetap di dalam hatakangon ni roha. Alani ketika kita datang ke tempat ini, bagas coro ni debata. Tai ngok maparsobot, tai holan lau pasangapon ni bana. Molo tumpe adong si pangido omuna. Di bagasan habengiton, ketekunan, pasti kita akan mendapatkan sesuai dengan rencana dari Allah itu sendiri. Teruslah memuji Tuhan melalui segenap hidupmu, dimanapun engkau berada, fokus kepada tujuan hidupmu. Alai unang holan sebatas hapur lua musabing nanaing digohi Tuhani. Tapi lihat, persembahan itu bukan dari bawah ke atas, tidak. Alai ala tatadda di bata, gabe imama korhon todina marsuruhita rohoate inang padita buru sinura do keluarga tu gereja ai ido di do Joshua au do ngaku sajabu iko jahuba do uluan nami dang di dokon holan paditai dang di dokon holan par guru kori jadi unang rotu bagas joro holan alani namar tugas. Tapi benar-benar karena saya rindu ingin memuji dan memuliakan nama Tuhan. Hibul marohata. Amin martania kita.